Nō te Rōpū Reipa te whiwhi i te korenga o te Rōpū Torangapū Māori me te Rōpū Mana i whakaae kia mahi tahi rāua. Hei tā Shane Jones o Reipa, kāre e kore nā te noho hoariri a ngā rōpū iti e rua nei, ka tahuri te hunga pōti Māori ki a Reipa. Engari hei tā Hēkea Parata o Nāhinara, ehara i te mea ko Reipa anake ka whai hua, engari ko Nāhinara anō hoki. Kei a Roihana Nuri ngā whakamārama. Kei te rongo a Shane Jones i te kakara o te wikitōria. Taku whakapae, ka hia noa atu te tini o rātou ka hoki mai ki a mātou ki te Rōpū Reipa. Kei te whakataetae ia mō te tūru o Tāmaki Makaurau, ā, e whā marama i mua i te kōwhiringa pōti o te motu, kua puta kē ana matapae. Ka nui te pouri, ā-Māori nei. I te korenga o rātou e oti te whakakotahi, te whakatōpū i ō rātou whakaaro, nāku e titiro, ka wehewehea te, ka wehewehea ngā kaipōti Māori. Nōna tahi rā i puta ai te whakatau a Te Pāti Māori, kāore ia mō te aro atu ki te tono a Hone Harawira. Ko tā te pāti a Harawira, Kia kaua ngā tūru Māori e puritia ana e ngā rōpū i tēnei wā e whakataetaehia. Engari ko tā te Pāti Māori, engari mō tēnā. He kore hiahia rawa nō mātou ki te tuku atu rā i Te Tai Tokerau ki noho ki rāhaki. Kei te harikoa a Shane Jones. Me i hāngai rātou me ō rātou whiriwhiringa katoa ki ngā take ā-kaupapa. Otirā nā runga i te wetewete tangata, nā, māku ki a tātou, ka whakangoikoretia wēnā rōpū e rua. Heoi, he whakaaro anō ō Nāhinara. Kāo, ko te āhua nei, ko Nāhinara hoki, kei te tū te ringa a Nāhinara ki ngā kaipōti Māori. Ki taku tino whakaaro ko te mana kei ngā kaipōti, ahakoa ko tēhea o ngā rōpū kaitōrangapū. Wai ka hua, wai ka tohu, engari he pakanga nui kei te haere i roto i ngā rohe pōti Māori. Roihana Nuri, Te Karere.